Krama Désa Pakraman Dukuh Penaban, daweg purnamaning kapat rahina dibi, ngamargiang puja wali sasampun puput pamargin upacara pamlaspasan Balé Agung. Upacara puja wali taler karauhin pecak Bupati Karangasem I Wayan Gredeg sané taler pinaka warga tangkas. Pamargin upacara puja wali kategepin antuk makudang-kudang sesolahan wali sané pinaka sesolahan khas désa irika, sané wantah kasolahang rikalaning puja wali kémanten. Bendésa adat Pakraman Dukuh Penaban Nengah Suarya maosang, dudonan pamargin puja wali ring galahé mangkin kadulurin antuk upacara pamlaspasan Balé Agung. Sadurung kabecikang, Balé Agung sané wénten wantah marupa panggung kémanten. Antuk rasa sagilik saguluk krama désa irika, mawinan wewangunan Balé Agung prasida katangiang. Niki adalah kegiatan upacara sebetulnya rutin lah setiap purnamaning kapat, ya, jadi kita menyelenggarakan puja wali Ida Sesuunan ring Pura Puseh Dukuh Penaban. Hanya saja sekarang lebih istimewa, ya, ada kelainannya dan istimewanya adalah karena saat sekarang kita meresmikan atau melaspas Balé Agung ini yang lebih, karena ini adalah Balé Agung yang menjadi idaman warga kami dari dulu, karena dulu itu adalah dalam bentuk panggungan, ya, tetapi sekarang kita baru memiliki pendanaan atas kerja sama, semangat, gotong royongan dari warga di Dukuh Penaban, terbangunlah dan bisa diselesaikan pada kebetulan tahun ini. Dané ngwewehin srada bakti majeng leluhur sané sampun mamargi becik ring tengahing krama, kaaptiang sida katumbuhang becik. Dané taler ngajiang becik rasa pasemetonan irika sané kantun ageng, inggihan krama ring wewidangan Dukuh Penaban wiadin krama sané wénten ring dura désa. Mawinan kantos wénten paiketan krama sané wénten ring dura wewidangan Dukuh Penaban sané mapesengan Sekar Dupa utawi Semeton Karangasem Dukuh Penaban. Kedatangan mantan Bupati Pak Wayan Gredeg, sesungguhnya beliau itu adalah warga kami. Nah, beliau juga waktu pembuatan Balé Agung kita yang ada di belakang saya ini, beliau juga ikut meletakkan batu pertama, sehingga saat sekarang pembangunannya sudah selesai, tentunya beliau dihadirkan ke sini adalah untuk juga nyaksinin atau memberikan doa yang terkait dengan perjalanan daripada pembangunan Balé Agung kita. Itu sesungguhnya yang terkait kehadiran beliau. Ngantenang ngeninin tetekeh. Puja wali sané kamargiang puniki wantah pinaka cihna bakti majeng leluhur. Ring galahé punika, Wayan Gredeg nyukserahang punia pinaka srana nitenin saha nincapang panguruhan agama wiadin rasa bakti ring leluhur. Irika taler kasukserahang sertifikat dana abadi majeng krama sané ngangganin suang-suang dadia. Tim Liputan Bali TV.